caoi bhfuil seo an accent tag. Bhí ceannach go seo dianta ag dar an óréagán as chun de Roscommon hána faoi Ghaeilge Ghaeilge. So dína me cheann héin Ghaeilge Chonnachta. Tá go mbeidh mo videosa chomh céanna leis a gceann ar rinne daran ach ní dainm go mbeidh mar tá me garachtáil annervíiseach go deo mar ní rá lehéid dianta riamhan go háirid beo. Right, by me léamh riint focla Chonnachta atá I méle phobal acab. Scríb me síos in johiad, so léthe me amach inisiad. Amantaí, Jim siad Amand, deirta Amantaí, Scaití, Uaireantaí. Me héin cin focail a deirmse. Well, deirm Scaití Amantaí agus deirm Amantaí Scaití. Ach tá mé cheappa go deirm Scaití, níos minicí. So tá trí ochadain. Scaití, Amantaí, Uaireantaí. Aiteall, cíann sé sin clearence. Tá aiteall préachtaí, tá aiteall an inniu. Ceachí bhfuil an amsir, a tá aiteall tá an amsir glanta suas. Ní go báistí níos mó, sin nó a híonn se. Gadhar, tá focail gadhar I méle phobal acu an aineach, cé go bhfuil an focail madadh acu prussian. Ach buinn siad úsáid as a focail gadhar níos minicí ná tá a Ghaeilge. Agus tá focail madadh níos coitianta Ghaeilge ná focail gadhar. Ach tá focail gadhar acu tuigeann siad gadhar chomh strumpaí. Tá me an-strumpaí. Cold to the bone, préachtaí, tá sé an préachtaí inne, préachtaí cíann sé sin freezing, tá an uair. Racht, cíann sé sin fit, bhí racht chasacht éid, he was na coughing fit, bhí racht gáirí éid. Coughing fit no laughing fit racht, R-A-C-H-T. A sceana gréasaí. It's raining cats and dogs. Tá sé go báistí go trom. Tá sé go sceana gréasaí. Níl san beo. Is cuma an beo. Cé a thordaíomh céann sé sin cin sloinne tart. Ach cam rá go an frasa sin beagnach imi an is méle phobal. An níl sé ach ag cabhar ó na óg an is. Thugad faoi deara go míid níos coitianta sa gaint I gCarna. Cé a thordaíomh C-A fada R, D-H-A fada, D-I fada, O-B-H-T-H-U fada. Cé a thordaíomh cin sloinne tart. Cuir fix it. Tá sé an deachad cuir. It's very difficult to fix it. Ní mar ná cuir ar a rothar. Ní mar ná cuir ar a bicycle. I'm not able to fix the bicycle. Tá sé gláradh. Ceach bhfuil an amsir inne. Bhí sé gláradh an láthal jog. A gláradh, raining heavily. A-G-G-L-A fada R-A-D-H. A gláradh. A ggóilín, cíann sé sin coma. Bhí na lads a ggóilín R-O-N-A. Bhí siad a coma, a ggóilín. Focail deas sin. Croch suasa. Deirte sin anmhinnic na chunas tú spreagh ar chuine na óra na chasa. Croch suasa. Cintama. What time is it? Cintama. Tá caite.
time's up. Tom caite. Tá sé dóchló caite. Tá sé dóchló caite. Tá sé chréise dó. Just after 2. Tá sé héise dó. Tá sé dóchló caite. I wish I tíomh leis an am sin hána. Is that all the time it is already? I wish I tíomh leis an am sin hána. Scada. Shining. Tá na chrína scada. Scada. Scartia. Sin rud a déann siad go seaige. Scada timpeall ar is aineach. Agus é gearú ruúa freisin ní cheappain. Scala. Ach tá scartia níos coitianta ar is spidéal agus áiteachí mar sin. Slám. Handful. Fuair sé slám má hairigh tír. Fuair sé slám má hairigh tír. You got a good bit of money for it. Shasta. Bíonn sé rás an Shasta. Shasta, cílíonn sé sin constantly. Shasta. Oppersbaile. Homework. Cá mé rá nar chola me opperbaile haríomh go na mara. Ach, opperbaile. Ghaeilge. Come here. Ghaeilge. Diachaí. Túféic. Tá diachaí orm. Tá diachaí éid. Gabh. A trip. Thug má gabh siar. I took a trip west. Thug má gabh siar. Crochlata. Bring it with you, take it with you. Bally. Gone. Tá sé bally na chola. He's gone to bed. Tá sé bally inis. He's gone. Caoi. Sin na bally ector ar fud chun na mara. Na bally díolta as clocha. No, cloiachaí. Go ceann. Tucha sé go ceann seachtain eile. Sláinte No, da ceann eile an sláinte bhrodain. Bíidir sin an coitianta go na mara. Sláinte bhrodain. Crógach, busy. Tá sé an crógach. No, is féidir nuair a bhíonn tú géar a béim a chur ar ocail. Dreatar go deo. So má hampla. Tá sé an deas go deo. It's nice altogether. Cuireann sé béim ar a bocail go deo. Tá sé an teach go deo. Tá sé medib. It's warm today. Acú. Bhíonn déanann siad acú níos minicí an is aineach. Acú. No, acab go seaige. Acab. Acú na acab. Chluisteann an dhárad I go na mara. Agam. Tá gaiir agam. Tá madadh agam. No, tá madadh an. Tá gaiir am. Aguin. Eng. Dóla me focail urháin le hí frag. Luscan lahi. Lusca fada N. Latha fada. Luscan lahi. Frog. Luscan lahi. Slán tawl. Portion Amantaí freisin. Tá sé cosisiú le buchas le díobh a bhealach. Nuair a tharlaíonn strochrod ach tharlaíonn rud maith in dhéisin. Mar hampla hitch an fearad an álar in é ach ní gortaíú go donna é. Ní gortaíú go donna é. Slán na tawl. Am hála rudí cinnt maithas. Mar hampla, slán na tawl. Tiche, houses.
teach saora, summer saora, ach nuair is aineach sin siad sabhra. Sin an difriocht beag an trasna an chuain. Scofanta, sin difriocht eile idir ar is aineach. Tá sé an-scofanta, very quick, no an-spreacadh, go seaige. Scofanta, fast, quick, scofanta, S-C-A-F-A-F-A-N-T-A, scofanta. Sin lava, tip, or no sub, sin lava. Thug me sin lava go. Below yort, God bless you. Tá sé sin coitianta a gan Chonnachta. Bhirtar réiscoit rud cinnt deas ó rá le duine. Mar hampla, tá an Ghaeilge ad below yort. Tá tú brandú go híomhann in jo below yort. Canal term. Aiteall, doing, aiteall. No in Ghaeilge chúisceach Chonnachta, gin timppel Cornamona. There's got shot. Been difriochtaí ó bhaid go háit sa Chonnachta, agus tá difriochtaí ó bhfuil an go hiileáin in áireann freisin. Mar hampla tá Ghaeilge ina saoir cosisiú go leor le Ghaeilge leis an gCarna se bhí acu ar tír mór in úlan. Mar hampla déann siad lonnaí le hí muoin farigi móra, waves, lonnaí. No muoin ar tír mór ar Chonnachta. Agus deartha muoin sa cháid á lille in an áin freisin. Tá me tau, ce chuí bhfuil tú inne, ce chuí bhfuil tú, nó cean chuí bhfuil tú. Tá me go maith, gur ma head, tá me tau, cin sin sound, no fine sound, tá me tau. Einhio, ní rá einhio le dinnach go an einhio, cilíonn sé sin nothing, any mist, yapin, einhio. Ach tá bíon deartha einhio a bhád níos minicí go seaige. Déann siad tada trasna chuain nuair is aineach tada. Ach tá rá go le rólas acu sna háiteachí seo. A pleiciocht, messing around, tá sé pleiciocht. Bhí na gas aróg go pleiciocht réir. Taornach, thunder, nó is féidir rá, bhí sé an taornaí sa globíche réir, bhí sé an taornaí. It was noisy like thunder. Dear him. Taornach. An difriocht eile idir seaige agus ar is aineach. Deartha mar hampla, so ihe, night, ach sní. So dearach far as is spéitial, bhí sní, bhí sean sní, ach tí bheile go Chonnachta, sníche. Tá sé cheappa, he thinks, tá mé cheappa go bhfuil. Scaití ní bhíon séomháin ach Scaití bhíon séomháin. Breathan sé duine. Tá an hára ceart. Tá drochuiad is in a bad state. Tá drochuir ar a rothar, tá drochuir ar a maisican, tá drochuir ar a gár. A daochaí, toothache, tá daochaí orm. Tá daochaí, bhí daochaí orm in so mar sin chuma ag go bhéachlóir. I went to the dentist. Daochaí.
So sin rint go na focla scríb me sísan jo. Ach tá cheappa go diocha a bhád níos mó focla sa go ganam nar a bhaith na créachtaí leis a video seo. So kam níos mó videos a dhéanamh amach an seála chun na dé nar a bhaith níos mó creachtaí an. A bhí orm imimecht in jo nar a hosa me ché video mar rinne me glán dearmad gro orm go le go dochtúir. So me dhéana ríiste tá dhéana éireacht video ceart a dhéanamh hanis. Tá an nerd bhí seach mar níró se tíantaríomh. Níró se tíantaríomh. Cedí na leabhar is fearr le canúint Chonnamara ólam. Tá an tean go bheo Ghaeilge go Chonnamara is leabharíontach é sin. Agus tá rint leabhar a freisin in na canúint dhéana. The Irish of Coitianta, Learning Irish, Bhfuil Bio, Tá leabhar i ganúint chun an álam, na cruacha, Scéalta agus seanachas, Gifréad Ghaeilge go chuidóir, the Irish of Erris, County Mayo, tá canúint álan acu tíb sin tíre Ghaeilge go Erris. Mar a dúirt me ag tús video seo bhí an video seo bhí video dianta ag dhár an Uaireantaí faoi Ghaeilge Mayo. The Irish of Ring, County Waterford. Tá leabhar seo Ghaeilge go Chonnamara. Rocky Rosmuck. Tá rint leabhar sna canúintí nach maran níos mó freisin. The Dialects of County Clare. Agus ceann eile. Bhí me géar na seanneabhar seo go mór mar bhí me géar a canúint mo chinnte ólam. Gaeltacht racharan. Ní sé seo léite an pós, so cá mé léamh nar a bhaith me préachtaí leis na cíneanna. Tá na leabhar a chur ar a leabba. Tá sé leachaí ar a nach leis a riomhara. Buireann siad úsáid as rins go na focla nua aimsire go Chonnamara. Ní chula ceann acab ach cúpla ceann acu. Mar bíonn an focla dearta riomhara go minic. Riomhara, cloiste riomhara agus disco crua. Bad air, airplane. Tá coppla ceann eile annach líman an chuim dóarab. Agus seálaí mapa anha an Ghaeilge. Mapa na héireann. Creachnaí me an video seo ach ba me léamh písin beag an leabhar seo dosach súla creachnaí me. Tá neach nach caiilta. Na chur me an bookmark isteach. Tá mar chuirtú an neach noch.
Tá leathan nach cham héin chaún sin na Ghaeilge, sifras na Ghaeilge, an tanamatáir. Tá cinál taran seorm, wheeze, tarrant, pull. Tá sé beag na cham. Ní mé an leat nach áil tá neart go bánach le me rud cinn tuile. Tá sé fáte is an. Right. Tá bríd beag nach 3 bliana an an-spreacadh inis. Dosach Bhí sé plé leis a gimmick. Bhí meas mór aice ar múntúir ólaíocht a bhí aice ar meánscoil, agus bhí ólas maithaice ar a gimmick agus ar a bhisic. Ag an am céalma, bhí an tóiraice ar hangachaí, in sin fuair sí seans ar airú. Bhí deis aice Frankis agus Rúsis a dhéanamh. Ní rá Frankis ná Rúsis aice mar ábhar ar a meánscoil agus mar sin bhí sé an-deachad ortha an thir ortha. Bhí sé gol ag cúrsa speisialta eiste héin FPPsa, agus in sin fuair sí cad a ghoil ag na léachtaí a rá micléin eile a gol acab. Bhí sé fíorheachad an dhá hanga ólam in éindí together, nó in éanacht. Ní rá sé éasca na léachtaí a hiiscint, in sin lámháin. Dúir sin léachtar go mbeadh ortha a ghoil ag a rank agus sé bhí eile as a chéile, nó béidir bliain féin a cha ar feolam Frankis. Fuair bríd scáileacht an ora agus bhí sé an áin beag nach bliain a cha ar an scoil rancoch. Ní rá sé bháid ag cór ólas ar a golaiste sin, ná ní rá sé bháid go rá aine aice ag go leor micléin eile. Bhíoch na Franki a gcónaí ag cór cisteannaí óra. Ceasú, cinná tú bhfuil Ghaeilge? Cén fáth bhfuil tú anseo? Bhí sé sásta leis an áit a chomháin go rá an ghránice ar a mia. Dar a tháinig sé bhaile, bhí Frankis feitiantaice. Im léana, bhín timpealls de léocht ag bríd chula heachtain. Uaireantaí bhín sé antarseach. Ní bhín fún ortha rudabhich a dhéanamh ach a gol a bhaile agus an tine a lasa agus an réideó a chasa éir. Uaireantaí eile, deis sé go mbíonn sé níos fearr an réideó a chasa agus a gol a chola táma. Cé go bhfuil muinte bríd go maith agus go bhfuil teach mór acab in aice leis a bharige, tá árastáin ag a héin, tá tarrasáin in aice leis an ollscoil. Deir sé nach míon sé bháin léamh sa bheile. Bhí na gasar óga a díobh turan agus a gcuid leabhra ortha. Mar sin héin tá ceannacha orb. Sé ceanna le orthú, chuir na bís ag deile i gculamara, orthú orb, acab, liom, nó i dúsceart cholamara,
leofa nó díobh yn oed gychon yma'r hes díobh ach yn oed gyhwysgrat chon yma'r díanw timpl har timpl cwrn y mwna díanw byn o'n ffwn yn oed gychon yma'r hes madadh ach madadh a gwrn y mwna so carwg byn y gas yr ogo díanw twrn agos y gwyd liawr o'r mar sy'n hen ta cionnig o orb byn sy'n y cwrt acab ag y siacht yna byn ffwn o'r y fe y díanw sbri leis na gasor agos y fe y baint sportastob byn sy'n y liog o gol y snaf yn endi nach un toch o seil y byn ag mit lein Wel sy'n ei yn y siapwyn ta chwyd y rod leite yn y siam ta solam nach roma cho stadoch sy'n y caint lib agos gyddi o'n lled o'r ele ta solam gwneud yma nismo fideos amach yn sio so gwrdd yma hygwy ys fe hygeis docht agos fec yma siap